I a te nuinga o ngā ākonga kura tuarua, kura tuatahi hoki e whakaāhuareka ana ki ngā kura hararei, kei te ū tonu tētahi kura kaupapa Māori ki tā rātou kaupapa nui whakaharahara, arā, ko te ekenga o tō rātou kura ki tōna tau 25. Kei a Te Ōkiwa McLean tēnei pūrongo. Takiri ko te ata karawhiu ana a reo waiata. Hei tohu i te ekenga o te kura ki te kōtihitihi. Kai te pūhāpūhā ngā te mauri i roto i ēnei, tēnei hunga ko eke nei te, tō mātou maunga a Mauao. E whakanuia ana te huringa tau ruangahuru o Te Kura Kōkiri i roto i ngā rangi 10 e haere ake nei, arā, ka whakahaerehia he tauwhāinga i ia rā. Te take anō, i tīmata mātou i te 10 o te 10, 2000, i te 10 karaka. Nō reira, koirā pea kua puta mai tēnei whakaaro kia 10 ngā tauwhāinga hei whakanui tō mātou kaupapa. Ahakoa te maeke me te makariri o te huarere i te ata nei, i kake tonu te whānau ki te tihi o Mauao mō te kaupapa te take. Koira te painga i ēnei tangata i piki tēnei ata, tino aro nui ki te kaupapa, tino aroha nui ki tō tātou kaupapa. Kua 20 tau te kura e poupou ana i te mana Māori motuhake me te tino rangatiratanga ki roto i āna ākonga. Hei tā rātou e rongo ana rātou kāore i te taurite te noho o ngā kura kaupapa Māori me ngā kura auraki. Āhua pāmanawa ana, nā runga i te mea e maha ngā kura kaupapa, ngā kura aho matua o Aotearoa whānui, ā, e. Whakahaere ana i ngā āhuatanga o roto nei i ngā kura Māori, ā, tē taea te mahi ki roto ki kura kē atu, ki ngā kura auraki, ki ngā kura Pākehā. Ko Chris Hipkins te Minita Take Mātauranga o te Kāwanatanga kātahi anō ka hiki. Hei tāna me whītiki whakatika te kāwanatanga hou. More money's going in but there's more to be done. We're absolutely committed to ensuring that Kura Kaupapa, Kohanga Reo are seen as a really vital an important component of our education system and that they're funded appropriately for the work that they're doing. Ko te pātai nui he aha ngā āwhero moemoeā mō te kura haere ake nei? 20 tau ināianei mātou e tatari ana kia whai kura motuhake, ā, kāore anō kia tutuki. Nō reira, koirā tētahi huarahi kia Kotahi anake te te ara kia taka mai ngā hereni ki a mātou hei ā te ngā tari kāwanatanga. Kia tū pakari tonu te kura, kia whanakehia te kaupapa, ā, kia kite pai i a Tauranga Moana i roto i i te ao whānui. Ngā mea e whai ana te mana Māori motuhake me te tino rangatira nōu, nōu hoki tēnei rā o ēnei rā huritau. Hari huritau. Eke ana te kōrero kia tū pakari, tū rangatira, hei raukura mō te iwi Māori. Te Okiwa McLean, Te Karere.